Relasiona ho oras ne'e daudaun konfrontu akontese iha rai-laran, la'ós sala governu ba reativa hikas arte marsiais no rituais. Maibé menus kampu servisu ba joven sira. Tanba arte marsiais ka arte rituais la hanorin doutrina violénsia. Kestaun ne'e hato'o husi xefe bankada UDT, Francisco David Carlos, ba STL segunda ne'e iha Parlamentu Nasionál Dili. Nia dehan doutrina arte marsiais no arte rituais la hanorin nia membru sira atu halo violasaun. Tanba ne'e labele fó sala ba governu ba arte rituais no arte marsiais, tanba buat hotu akontese krime, kondena krime sira tuir dalan. Ha'u fiar katak husi arte marsiais rasik, husi arte rituais, arte marsiais, ha'u fiar katak sira-nia doutrina la hanorin labarik sira hanesan ne'e sai. I talvez ita fó sala fali membru governu sira ne'ebé ke fó autorizasaun reativa fali. Ha'u buat hotu iha dalan. Se karik iha krime, ita labele kondena organizasaun nia naran, indivíduu ne'e mak ita kondena. I além disso, impaktu buat ne'e ita sei labele haree de'it situasaun de agora. Impaktu tanba sira transforma karakter, mentalidade juventude sira-ne'e. Ida, ha'u-nia haree. Husi fatór sosiál ekonómiku. Nune'e mós membru Komisaun B trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa, atuál deputadu husi bankada CNRT, Aderito Hugo hateten, semana rua ikus ne'e situasaun seguransa hetan perturbasaun iha kapitál Dili, nune'e hanesan opozisaun lamenta uitoan kona-ba akontesimentu ida-ne'e. Uitoan, liuliu kapitál Dili. Mezmu hanesan ne'e, saida mak akontese kapitál Dili, iha mós nia efeitu iha munisípiu sira balu. I ba ami, hanesan opozisaun, akontesimentu ne'e hatudu ita-nia lamentasaun uitoan ba jestaun governu, liuliu iha asuntu defeza seguransa nian ne'ebé ke vontade atu fó mensajen ba públiku katak ita iha boa fé atu tau atensaun ba kestaun ida, tratamentu ba kestaun ida arte marsiais, arte rituais. Guilhermina Franco, Madalena Horta, STL News.